Azul, timlilit n wass-akini gar CSC akked la JSK ɣef ssaɛtin d uzgen di Qsenṭina ad teṣɛeb i snat trebbuyaɛ, imi i snat deg-sent sɛant igmuḍen n lɛali di xemsa temliliyin tineggura i yurarent. Ad nebdu CSC i yuraren xemsa tineggura, texdem sin les matchs nuls, nettat akked Celɣum Lɛid akked l'USMA. Terbeḥ snat temliliyin, yiwet berra n unnar-is, zdat la JS Saoura, terbeḥ la JS Saoura, u terbeḥ Larebɛa, u texṣer yiwet temlilit zdat l'US Biskra. Di tama-s la JSK texdem agmuḍ lɛali, agmuḍ xir n win n Qsenṭina, imi terza Lwidad n Tlemsan, terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac, terbeḥ-d akini zdat Magra tlata yiswin ɣer ulac, terbeḥ-d di CRB, deg unnar n CRB, yiwen yiswi ɣer ulac, terbeḥ zdat n Muludya Wehran, yiwen yiswi ɣer ulac, u texdem match nul di Cclef, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ad d-nesmekti kan, CSC terbeḥ la JSK dagi deg unnar umenzu n novembre, ass n 26 n meɣres useggas iɛeddan. D acu kan, la JSK terra-d ttaṛ ass n 18 yulyu di Qsenṭina, anda d-terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Ma nuɣal-d ar classement, CSC attan deg umkan wis sebɛa s 25 tneqqiḍin, mbeɛd imi terbeḥ neɣ turar 14 temliliyin, tesɛa un match en retard contre le Paradou. Ma d la JSK attan deg umkan wis tesɛa s 24 tneqqiḍin, tesɛa sin les matchs en retard zdat l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer. Tanemmirt-nwen, ar tufat.